Нуно чолга да таза улыт, а тидлан шагал огыл пӱжвӱдым йоктарат. Марий Элыште пытартыш ийлаште утыр да утыр вийым погышо Скандинавийысе кошмаш шке йырже ятыр еҥым пога, утларакше пенсионер-влакым. Тыге нуно тазалыкыштым пеҥгыдемдат, чога шылыштым тарватылыт да шке кумылыштым нӧлтат. Анна Даниловалан тиде тыглай кошмаш веле огыл. Кидыш тоям налын, яндар южыш лектын чонат кана, палемда ӱдырамаш. Мый тиде скандинавский ходьба дене кошташ тӱҥалынам 3 ий ончыч, ынде 4-ымше ий лийын. Тиде скандинавский ходьба полшен шога тазалыклан. Вот кунам коштын толат, давление була, и мо, йол сайрак уже коштеш, мо, самое еще сай кумылым, поро кумылым налат. Мемнан группа пеш чот весела. Меан вот Алексей Алексеевич пеш тыгай, мо, тоже кумылзо рвезе манына, Татьяна Юрьевна тоже мемналан пеш полшен шога. Кажне тылзын мемнан кушко гына локтыт. Ме коштына районлашке, чыла тыгай сылне тӱрлӧ верлашке, кушто только ме лийын, пеш шуко вере лийын улына. И вот кажне выходным чылан ме пырля эртарена, але здоровьыште вашлийна, и тушто коштына. Чылан весела кумылан, поро кумылан улыт. Тыгай вет мӧҥгӧ тыгай поро кумыл дене толат, чыла ыштымет шуэш, чылалан сайым ыштыме шуэш еҥ-шамычлан. Пеш вот чыла ме калык-шамычым тиде кошмаш кӱжна, тазалыкым пуа, тидлан ӱшанен шогылза. Даже тыгай мемнан группышто кудын сахаржат болен. Таза лияш да кап-кылым формышто кучаш неле огыл. Тидлан арняште спортын иктаж-могай активный манме видшылан 2-3 кечым гына ойырыман. Скандинавийысе кошмашат лач ты радамыш пура. Ий гыч ийыш ты направленийыш ушнаш кумылан еҥ-влакын чотышт кугемеш. Тидым тӱрлӧ таҥасымаш, погынымаш-влакат пеҥгыдемдат. Каныш кечым ончыде, нине пенсионер-влак нордик-влакын слётышкышт ушненыт. Тений Марий Элыште тудо 3-шо гана эртен. Тылеч посна 2017 ий шошо гыч скандинавийысе кошмашым спорт туризмын посна видше семын регистрироватленыт. Тидыже тудын пеҥгыде ончыклышо нерген ойла. Кажне занятийым разминка гыч тӱҥалман, палемдат инструктор-влак. Тунам чога шыл, йыжыҥ пашалан тичмаш ямде лийыт да кап-кыллан нимогай эҥгекым огыт кондо. Адакшым скандинавийысе кошмашын икымше лектышыжым 2-3 тылзе гыч шекланаш лиеш. Тунам тарванылышат куштылгырак, давленият нормыш толеш. Тудо тыглай кошмаш дечын койынак ойыртемалтеш. Тоялан кӧра кап-кылын кӱшыл ужашыже, вачыже сайын пашам ыштат, калорийжат утларак йӱла. Скандинавский ходьба полша пеш шуко чер дечын, вот, шӱм чер деч полша, жол коштымо деч, кен сахарный диабет второй типтен тоже пеш сай полша, остеопороз деч тоже сай профилактика. Тачысе кечын скандинавий кошмаш дене кылым кучышо-влаклан тиде тыглай спорт огыл, тиде илышын посна ужашыже. Тудо самырык еҥланат, илалше-влакланат келшен толеш. Палаш оҥай, кызыт ийгот шотышто эн кугу участникше 35 ийым эртен. Тылеч посна пытартыш жапыште скандинавийысе кошмаш районлаштат вияҥеш. Мемнан уже группа-шамыч, клуб-шамыч почылтынут Марий Турекыште, Новый Торъялыште, вот. Кили марш мин толна ончыктышна кузе кошташ, техникым кузе правильно, тоям кучаш, каяш, вот. Медведиште шыжым клуб почылтын, тушто мемнан инструктор Валерий Илюшин вуйлата клубым. Мый тыште парк, Сеҥымаш паркыште постоянно эртарена занятийым. Специалист-влак палемдат, айдемылан таза лияшлан кечыште 100 000 наре ошкылым ыштыман. Тиде 5000 меҥге наре лиеш. Шукыж годым нине пенсионер-влак ик занятийыште 6-7 километрым эртат. Тидыже моткоч кугу лектыш. Эше 3 ий ончыч скандинавийысе кошмаш нерген йӧршеш шагал еҥ колын гын, кызыт уремыште тоя дене коштшо-влак ӧрмашым огыт лук.